Shwmae. Chi'n iawn? A newch chi roi'r rhestr fer i ni os gwelwch yn dda. Uh, rhestr fer i'r artist unigol gorau ydy Ows Gwynedd, Gwilym Bowen Rhys ac Alice Williams. A'r enillydd ydy... Ows Gwynedd! Llongyfarchiadau Ows. Diolch yn fawr. Cwpl o eiriau. Deja vu. Ia, gen i lot o eiriau. Gen i geiriau rili, rili pwysig. Mae Selar yn class, yndi? Pawb dweud bod Selar yn class? Mae'n wych am bod yma'n dathlu cerddoriaeth Cymraeg, iawn. Da chi yn gwybod bod cerddoriaeth Cymraeg... Cymraeg. Da chi'n gwybod bod cerddoriaeth Gymraeg yn class? Ond mae gennych chi ddyletswydd wan, iawn? Genna, os na chi'n clywed unrhyw berson yn dweud dwi'm licio miwsig Cymraeg, mae'n shit, dangoswch iddyn nhw, dangoswch Candelas, dangoswch Swnami, dangoswch Castles iddyn nhw. Mae'n ma fyny i chi i ddangos i bobl eraill bod yna stwff cwl allan yn y scene. Diolch yn fawr iawn am hwn, nice one!